Wel, fi'n credu, mae yna lot o gyfleoedd mas na. Mae pobl yn gwrando ni eto, mae pobl yn dod nôl ato ni. Mae'n aelodaeth ni dros y Deyrnas Unedig wedi dyblu ers 2012, felly mae yna lot o fwy o bobl tu cefn i'n ymgyrch ni i'n sbarduno ni mlaen i ymdrechion newydd ac i lwyddiannau newydd. Mae yna lot o gyfleoedd mas na i ni ddechrau ymgymryd falle yn y mannau yna oedden ni arfer bod yn eitha cryf, mannau fel Caerdydd, Abertawe, Ceredigion, ym Mhywys falle hefyd. Mae yna lot o y cadarnleoedd, y cyn-gadarnleoedd yna falle lle gallwn ni adennill tir. Ond hefyd tir newydd, ni'n gweld lot o pethau'n digwydd mewn mannau falle lle doeddwn ni ddim yn actif o'r blaen, fel Sir Gar yn enghraifft. Mae gen ni dîm eitha cryf yn fyna hefyd. So mae yna lot o bethau'n digwydd ar lawr gwlad. Mae fe'n rhywbeth eitha exciting sy'n digwydd. A gen i weld beth ddigwydd ar fair 5.